Rikitima Ressabravadia Mala da Viluma. Eite uma vola. Reclassiva la si fala maravadiva la si. Eite uma vala. Eite do vala. Ressabravadia mala vila sila que le mala de vala vassa. Ela bravala. Jula vala du. Eite uma la vala. Ela se ferila. Jo que la maravadia mala. Ela mala ziva la si mala vala. Rita mala vadiu. Eite uma la vala du. Eite uma vala du. Reclassi. Vela si ma. Tchau, feliz, rexa, etimavá.